Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 20, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la peuˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ la awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ g'uˇ hpaˇ yaˇ leh awˬ nuˬ ma yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpaˆ g'a vuiˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, shaˍ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve caˇ tuˬ pehˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkuiˉ zuhˬ g'a ve teˇ nyi, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le laꞈ taw k'aw hui g'a caˇ kaꞈ, faˆ pfuh g'a ve teˇ nyi awˬ hk'a leh, teˇ g'aˇ ve laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ hui-ehˍ g'a ve yoˬ. K'o, faˆ pfuh awˬ chuˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ na nyi leh, aˉ nyi htaˇ g'a ve shaˍ yawehꞈ nawˬ hui htaꞈ pehˬ caˍ laˇ-oˬ, maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, po htoˇ ngaˬ hui g'a ve hkuiˉ zuhˬ k'o awˬ mvuh chi hk'e, hk'e kaꞈ nawˬ hui htaꞈ pehˬ caˍ ve teˇ g'aˇ ve laꞈ taw k'aw hui g'a ve, yaꞈ nyi nawˬ hui ve g'a ve awˬ mvuh k'o awˬ hk'a leh, aˉ cuˇ ka hui chi hui hui cawˬ-a kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ laˇ ve k'o, laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ hui-ehˍ chi hk'e ca naˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, le, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui kanˇ puiˉ kanˇ la awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ ve maˇ heˆ k'o maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ ca cawˬ a laˇ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ ca cawˬ a laˇ k'o, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve chi cawˬ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve cawˬ a laˇ k'o, awˬ kaˍ te paˍ loˍ la ve yoˬ. Awˬ kaˍ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la maˇ g'a law. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo te laˇ shehˍ hpaˇ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 12, 18 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo 10 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ leh venˇbaˆ yaˇ awˬ kaˍ lo tawˇ yaw ve sheˆ neˬ, lawyer sheˆ neˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ a shu suhˉ taˆ hpehꞈ tuˬ le. Hkanˍ suh shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ kaˍ te leh ngaˬ hui leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ce. Venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 6:23 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ve g'a suh tuˬ ve chi ve hk'a peu-eˬ awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ g'a ponˬ ve, suh ve htaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce k'ai taˇ jaw peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ce tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve yoˬ. A shaꞈ tanˇ ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ jaw htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ yuˬ leh, tuˉ tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ yuˬ ve maˇ heˆ, yawˇ awˬ to htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tuˉ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tanˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ g'a ve yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve awˬ lawn, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a te G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ te chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a k'awehˇ ve a maˇ heˆ k'o, a pa neꞈ e tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha Aˍbaˆ, A pa-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, ngaˬ hui kuˬ ve bon lawˬ ve hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ shinˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ caˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peuˬ hk'oˆ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 5:9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve ceh tiˉ g'a te ve yoˬ. Hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ tuˬ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ tuˬ te ve k'o, chi Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ chehˇ k'o, Saˍtanˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te chehˇ k'o, chi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˇ la peuˬ. Cawˇ daꞈ tuˬ te taˇ la peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo taˇ k'ai. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ, G'uiˬsha hkawˇ na, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve htaꞈ teˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˬ bon jaˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh te laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ ha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tcuh laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, teˇ nyi ma daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ puiˉ tuˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a va g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ te hpehꞈ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Bon naꞈ ga laˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. shehˍ hkuiˉ teˇ kaˬ le le hk'aw lo, nawˬ htaꞈ kuiˬ jaˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ laꞈ hk'aw yawˇ piˇ peuˬ le. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ tuˬ nawˬ te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teˇ chehˇ teˇ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ hpawˇ piˇ hpawˇ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ te loˬ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ a loˍ tiꞈ te laˇ. Nawˬ te cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ ma maˇ te peuˬ le. Yawˇ awˬ pon nawˬ a shaꞈ teˇ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teˇ chehˇ teˇ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ hpawˇ piˇ hpawˇ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ te loˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve laˇ shehˍ hk'aw, jawˇmawˇ ve ka tehˬ taˍ peuˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo te a veuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tiˉ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ k'o, yawˇ awˬ g'euˆ bawˆ piˇ tuˬ k'o, nawˬ te loˬ te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teˇ chehˇ teˇ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ hpawˇ piˇ hpawˇ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ.